Bona tete na bona yeyende dindolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowela sula bon bwa wenge dimalande langa okalata Yoane bepasi belalo miemba botia mwa bana mtoba na tena mwalalo. Nde biana dimalanga mo dimalongo mwenge sango epon bebe opo nomba mulombi na nomba po omienge mabo na Kristo. Sango epon bebe opo bonsane opola amawa ombowa onyamo bonsane opola amatese biso na sim amapokamu namsedinia tumbalauladikaki bonsane opola mubayidi ebebe opo bonsane mubagidi ebebe opo bonsane etruka nango yonie mwese na bulu bwese mubayedi ebebe opo amatimba owasewa bonsane opolao mon etoise aleluya bonsane opolao ala jengele kinyango nde etrukane silombo amapo o oko biso bonsane opola mubayidi ebebe opo bonsane mubayidi ebebe opo bonsane etruka nango yonie mwese na bulu bwese mubayedi ebebe opo mubayedi e mubayedi ebebe opo bonsane mubayedi ebebe opo bonsane etruka nango yonie mwese na bulu bwese mubayedi ebebe opo. Aleluya. Yohane bepasi belalo miemba botia mwa bana mtoba na tena mwalalo ote neti la bena na babo bapo ombo wa Yohane bakwalane mona arabi nu nu ta na wa o mune mudi mwa Yordan ngena obolino mbongo nyola ombwa amadubise nde bese amadubise nde bese bamala ombo ao nde Yohane alabe akwalana moto atitina awele nongo tolambo ye tena asikusan momoi binyo momene lemba mbong na nakwalina na titi Kristo nende nu nulomabe mo oboso nu nuben ewande monde e mubayedi nde dikom la mubayedi lena di mateme di sengane pemo di mabwa munienge bwambi onyola doila mubayedi mu munyenge mwam mulondi so tatan mo angame nyaka ndemba na nyange. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye o munu mudio mwa tobotobo milema mese imapeplano yeke itenge o jongele diabwa la Kristo omonyo mbusa bepumbwedi bawo disinɔŋgi póndá tobotobo olanga bepasi bá jabwa lá mɔ́ ndé dinɛŋgɛ́ na toŋgoya na ɓé bepasi é mabísáɓɛ́ bisɔ́ ná ó jabwa láō lá mɔ́ anáŋgánɛ ɓókwedi ɓáō í e ɓé na byala nde tobotobo na bonam njé ná e díndɛ́ ɓân ɓókwedi na muniɛŋgɛ. Munu muniɛŋgɛ mú e ndé ediŋgɛdiŋgɛ ya jalatanɛɛ́ ndé na á ŋgínya ɓeɓoló na musaŋgo ɓên ɓeɓoló ɓé mawánanɔ́. Mu muniɛŋgɛ pɛ́ ndé Yoanɛ mudubisedi é nɔ́ ó bísɛ ɓókwedi ɓáō ɓá mɔ́ ó nyóla njé na njá Kristo énɔ̄. Ó tete na mu muniɛŋgɛ ówɛ́ní á láŋginɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ka ewándɛ́ tɔ ka mndéŋgé tɔ ka dikɔ́m. Kristo pɛ́ ka mubáyedi á wɛdínɔ́ ó súwɛlɛ e aláw yɛ́sɛ̄ na kwála ná e mapúláná mɔ́ Kristo á niake ndé mɔ́ á nyáŋge. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeyɛ, Kristo a áŋgámɛ́nɛ ó nyaka. Kristo a áŋgámɛ́nɛ ó nyaka ó loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́. Kristo a áŋgámɛ́nɛ ó nyaka ó loŋgɛ́ lâm. Kristo a áŋgámɛ́nɛ ó nyaka ó loŋgɛ́ lá ɓadúɓedi. Ná á wɛlɛ ó nɔŋgɔ ɓepóló ɓá mwěnyá ɓɛ́sɛ̄ ónyá á njekɛ́m ó nɔŋgɔ epólo yɛ́sɛ̄. Na enɔŋgɔ epólo na kata moyo mwá mamɛnɛ másu. Na a ɓɔ́lɛ́ tɛ́ ó ɓɔ́tɔ musúsú mwásū mwé wekedi ɓotí a téten nátɛn éyoɓo á wɛlɛ́ pɛ́ ó ɓɔ́tɔ ɓepólo ɓéná dí māsɔɓɛnɔ́. Kristo a áŋgámɛ́nɛ ó nyaka. A áŋgámɛ́nɛ ó nyaka ó miléma másū. A áŋgámɛ́nɛ ó nyaka ó dibíɛ́ lásu. Níka ndé e maɓolɛɛ́ bisɔ́ epólo ó wɛlɛ ɓwánɛ ɓetɛ́mɛ́dí ɓé ɓolá tetɛ́ ó maloŋgɛ́ másu muniɛŋgɛ. Nyana ná á manyakanɔ́. Ná mɔ́ Kristo á manyakanɔ́, á manyakanɔ́ pɛ́ ó téte na sú. Níka ndé dí matimbanɔ́ ɓowán ɓá njé ná e ɓónsa ɓɛ́lɛ́ ónyólá ásu. Níka pɛ́ ndé e mawánɛɛ́ ná dí nyáŋge ó njé ná dí tá nɔ́ kiɛlɛ. Ediŋgɛdiŋgɛ ya bwâm ya njé ná dí kwádinɔ́ na nún matimbɛɛ́ nyá Kristo a mawɔ́ moto á ónyákwa. Kwédi níka e ndé ɓɔ́ ná ɓam-ɓam ndé á pumbwá ndé ó Kristo Yesu. Tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓee bisɔ́ dí njaɓeya, á ɓee bisɔ́ dí njaɓeya. Kristo á nyake. Kristo á nyake ó mɔŋgɛlɛ másu. Kristo á nyake ó ɓeɓoló ɓásū. Kristo á nyake ó duteya lásu. Kristo á nyake ó téte na mambóa másu. Kristo á nyake téte na mwembá mwáō. Kristo á nyake ndé sɛ́ tɔ nyaka-nyakanɛ á nyake ó kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́, ó ɓosáŋgí na ó ŋgínya ó dina lá tetɛ́ múna na ndé msáŋgi. Amen. Loba la jongisɛ lásu di maɓolá ndé o á masôma ónyólá yéne yala. E tɛŋgɛ́n lóndɛɛ́ munu mudio tóbótóbó ka póndá dikakílé yala. Na Yesu Kristo anyake. Anyake bepolo bese. Omususu mwasu mowekedi. Na moto asunya kwang anyange na te abombo. Lena diwele be edinge dinge ya njene bonsabele nyolasu. Nde Kristo anyake o mambo amasu. Olongwele jala tana ete na bona sango na bona nyango. Na nimele londo lasu kaponda mpulimwe ya lau. Kristo anyake. Kristo anyake tubo tubo. Oh, olongela mikusa na bana banyuwe. Na nini kaibe baboy kuduma ne dongamen. Nde na nginya ni matimbe penya ilibate. Na wonja ibe dabu ewele londa obe bolo babu. Kristo anyake. Aye anyake otete na milema ma banyangu bam tobo tobo bena ba kusi dibao la bolone ngokabu ya bana omimbume dube. Kristo anyake na din nyakala otete na milema mabu tete dibate babonginya dibate babonginya dena batike be onyole be dabu eyembilan ya nginyango olongela babe na bamalakisane owa ya awa lobala longe bolena Kristo anyake omwemba mongo mwena mpamblane obedangweli madiabele na mongele maitaba manjo na manjonga ya ate wesele na mdimongo mnonge pola boso Kristo anyake otete na mwemba mongo na awele bulele njene titi kaponda mpuli mongo na ina mango ibene epolo oweni dina longo di mabila beno na dina longo di duba bena mbale Kristo anyake na amanyakano apeme pe onginya otete na mulong mongo ya olondi sedika kile ya lango nde omoya mese to otete na mese wabe bana bongo munyenge mwanyakala Kristo o malunge mabu bawele oliele ben betemedi otonjika ya mudionde de omilema masu mwenge mwapenya na mwatobotobo onyola sombisanela owa obebolo bongo o Kristo Yesu yonan bo mabele ombasa muwedi nde apumbwa na mo abwa moi owalaja odiala mom longo okaye biso odinala omomene monde di masosu meno wana bolala masoma na suse mukamwasu na ben biala ninkana atetenya sunye omoi dina longo di dubabe jani alongo diye jemi alongo di bolane wase kana jenomoi bola biso da wenge kana minia mese lakise mause masu kana biso pe di malakise no mause mababa mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese amen. Yehova loba momene anyakise Kristo omususu mwanyu mowekedi onala tete muna na mdi msangi amen.